Iray! Iray! Siang lo mami lo tangari kok. Iray! Etek kadai kironyo. Iya, Ray. Ndak sangko si guru-guru pipik senando makan dompet. Ane kamai Roy ko pagi ko lah kami panai Roy dicali Di mana ati ro ndak sanang teh. Mbak Atu. Berondong Akika baru pulang dari Malaysia teh. Oh, apa dapetnya Agi Roy? Oh, Malaysia banyak. Kalau tentang Agi apa lagi ya? Iya. Banyak dagangannya teh. Apa itu? Subang, galang, cincin, baju, sepatu tinggi tumi. Pati lah sepatu Roy bakile. Tentu lah iya Kalong teh. Roy bakile lo. Subang Roy bakile lo. Tapi Roy, ete kepe beralek beko Roy ha. Atuh bang teh. Ete nak ada sepatu Roy. Kebetulan Iya. Ambo menjual baju, sadonyo Iya. tentang kostum-kostum kewanitaan. Oh, jadi Roy ada jual. Jadi kalau etek perlu perlu Roy, Iya. tinggal SMS saja. Dia boleh utang lo Roy. Utang nih teh. Ngajar teh mah. Iya Roy, udah wak lo balik pulang lah dong. Aku kalau lah pulangnya baru dibayar. Aman tuh. Apa kata dia Roy? Aman tuh teh. Kalau masalah utang ke utang, Iya. tapi dengan syarat teh, apa bungunya? Babungo ba? Iya. Tapi ete wembo, atau babungo pulo. Samaran teh. Iroy pulang lo teh. Iya. Soalnya laki Iroy berondong tuh baru pulang dari Malaysia jadi teraga aja Iroy. Onde. Dada ete. Iya Roy. Balian ada sepatu dah. Banyak benar kan dak dia kemar. Kabar alek nak ada sepatu dah. Petang balik terompak ini lah balik sepatu pulo. Sabar selalu dia. Sabarlah dia dulu. Dalah bahkan dak juo. Patang balik sepatu ni bata rompa pulo. Na wajib didahulukan na sunnah di bulan mungko. Mangko itu udah katokan sewa rumah latibo pulo. Sabarlah adia dulu usaha pakan dak juo. Baragiah baru sakete, udah manya sapulo. Disuak pai barale, pakaian indah ado. Iyo udah janyo denai, usah udah bakato ibo. Jika ranca pakaian denai, urang mancali Allah sanang pulo. Baragiah baru sakete, udah manya sapulo. Dah. Kalau nak ada dia sepatu jo ada kape barale dah. Lama saja lah pakai dulu di. Kena cantik adik dah. Jangan terlihat ke atas juga dia. Tiko kalian panan mata dia tuh baru dia juga yang menang gua. Lain kapal lo lain pulo sifatnya. Antara kita tentu indah lah samo. Marilah kita sama-sama saiyo. Kuliah nak rukun dalam baru matanggo. Sabarlah adik dulu usah bahkan dak lah banyak juo. Patang balik sepatu kini bahkan dak atarompa pulo. Mangko itu udah katokan lah sewa rumah na latibo pulo. Kalau adik bahkan dak banyak udah nangkor lah bisa gilo. Sabarlah adik dulu usah banyak bahkan dak juo. Baragiah baru sakete, udah manya sapulo. Disuak pai barale, pakaian indah ado. Iyo udah janyo denai, usah udah bakato ibo. Jika ranca pakaian denai, urang mancali Allah sanang pulo. Baragiah baru sakete, udah manya sapulo. Jadi bilo kau udah balian boda. Yo sabar saja lah Nurdi, udah lumba pitis lah. Ada gini dah. Yo iko kontrakan rumah lah di babelanya dia. Lain kapal lo lain pulo sifatnya. Antara kita tentu indah
lah samo. Marilah kita samo-samo saio, kuliah nak rukun dalam barumah tanggo. Usahlah banyak kandalah rumah sajo masih mangontrak. Oh adik lah banyak kandalah seo rumah beko manungga. Bukan udah sampai liikar yang dek kanda adik 7 kali liang. Samba di rumah patai jo jari yang kepalo udah bertambah paniang. Sabarlah adik dulu usah bakanda juo.